Akupresur, batuk pilek. Titik presur meridian GB ke-21. Berada di tulang belikat. Lakukan pijatan 45 kali seperti di video. Titik GB21 dapat memulihkan dan mengatur pergerakan energi. Iramakan gerakan pijatan Anda agar mendapatkan sensasi yang nyaman dan rasa yang pas. Titik presur meridian GB20 terletak di leher, di sisi tulang belakang di bawah tengkorak. Lakukan pemijatan 40 kali dengan irama gerakan yang nyaman, penekanan yang pas, dan rasa yang nyaman. Titik presur GB20 dapat membantu mengurangi tekanan darah, meningkatkan sirkulasi, serta meredahkan sakit kepala. Jadi, cocok untuk Anda yang batuk pilek sakit kepala. Titik presur LI20 berada pada kedua sisi hidung. Lakukan pemijatan 45 kali dengan tekanan yang pas dan nyaman. Titik presur LI20 ini membantu membuka saluran napas, mengatasi hidung tersumbat, serta mempercepat pemulihan dari batu pilek. Itulah teknik akupresur mengatasi batuk pilek. Teknik ini bisa dilakukan untuk semua usia ya, hai. Selamat mencoba. Terima kasih. Semoga bermanfaat untuk kesehatan dan kebugaran Anda. Ay never follow ang Inday Terapis.